Tá muid go dtíanana beagán léitheoireachta, tá muid go píosa léitheoireachta dhéanana faoi Francis Beaufort. Chun sib caint riamh Francis Beaufort? Well, tá muid go léamh is faoi. Ach sulla dá sí muid léamh, tá cúpla focail nua a tá muid go ólam dús. Níos túisce sa teachtain sa gach tEarrachta bhí muid déanana faoi an ngúi. Agus tá baint ag an scála seo tá baint ag leis an ngúi. Agus bhí baint ag a bharsa Francis Beaufort leis an scála úd. Chomá leis sin feiceann muid chum sé. Chum sé céann sé go dánig duine cinn níos le rud a cinnt gon chéadúir. Chum siad rud a cinnt. Feiceann muid gúil gála, sin muid caint fí gaoi níos túisce sa teachtain freisin, agus gála, well, is gaoi an láidir sin, a gaoi níos láidir fósa spéirling. Nú focail eile spéirling ná hurricane, a be muid beanú a focail spéirling sa bhí sa léitheoireachta seo. Feiceann muid gúil an gaoi an láidir an sin. Nis fáin gaoi nó leohanna bhfuil is gaoi bog éitrim ré atá gceist lob sin. Cálach, well sé is cálach an ná áram a bhíonn ar bharige. Cálach. Agus ólaí, nó ólaithe níos mó ná ólaí amháin, well bíonn siad san na pléile ólaíocht. Agus tá má cinnte go chuirmeach agaí ar a gláirítach sin is ólaí mé bhíonn ar TG ceithir freisin. Ceacailóir, seo linn. Seo é Francis Beaufort. Is faoi sin a bheith bud léamhanis. Sa bhliain 85 ba é an téarrach Francis Beaufort a chum bailach chun neart na gaeilge a thós. Sin tá sin gur éarrach a bhí gceist. Nuair a bhí sé 3 bliana déag, chuir sé isteach sa chabhlach. Bhí spéis sé i dtionchar na gaeilge ar longa. Ar sin chuir sé san áram a bhíonn ar a bharige. Nuair bhí sé 3 bliana déag, bhí sé an óg. Chum sé scála chun neart na gaeilge a thós os cionn na farige. Níos déanaí, dartha ólaithe é chun neart na gaeilge a thós os cionn na talún freisin. Ar sin an scála bhí ag Francis Beaufort dús, bhí sé a thós os cionn na farige ach an sin níos déanaí ólaithe eile dar sé ag gomach mu nana úsáid chun luas na gaeilge a thós os cionn na talún. Téann an scála ó 9 go dtí 12. Is bailach éasca é chun luas na gaeilge a thós gan uirlisí a úsáid. Nis tá muid go breanú ar an scála agus détá pictiúr a tharraingt chun chuirsíos a dhéanamh ar na cúnsí difriúla atá muid go phlé inis. Ceacailóir, seo é an scála. Nis feiceann muid téanse bhaid 9 go dtí 6 agus téanse níos foiide fós agus feiceann muid sin gan second. Ach bhaid 9 go dtí 5, ní mór an difricht atá idir luas na gaeilge nó na cúnsí ar an talamh idir a 9 agus a 5. Feiceann muid gúil sé ciún, gúil sé éitrim gaoi, éitrim leohanna, éitrim fangaí, chuoinech líb gur gaoi bog éitrim a bhí gceist an sin nach leohanna bheasara, tá sé a fáil níos gaoifire ach fós, tá sé sách bog. Feiceann muid an seo cecho bog is atá sé, tá sé ciún, is féidir gaoi eáil i neatach, ní mór an gaoi thuigh sé deatach a héide, díreoidh ag siosca nó críomhacha i boga. I ríist tá sé fáil níos gaoifire ach fós, fiúin ag éidir a cúig crín bhega ag luasca. Nis nuair a chreiche muid sé feiceann muid gúil an leohanna seo nis gúil sé fáil níos láidre agus nis tá gaeilge móra ag boga. Ach an sin, de réir mar héimúid bhaid 7 go dtí 12 tá steirim a gáardú. Cheacht tá sé beagnach in a gála tá crín umlána ag boga. 8 gála tá críomhach i bristón na crín, 3 gála beag an dumáistí dunta, sin ar hagan steirim, crín staite agus rinsá dumáistí dunta den strachtúr, steirim íochhór an sin, droch ómáistí dunta go strachtúr agus mar sin de agus an ceannas airde ar an scála Beaufort ná an spéirling nó an hurricane agus dumáistí uafásach dianta. Bhfuil sinach í aibrin na scála, ach measú céim grúpa a bhacha feire ar scála Beaufort a chud is mó. Ceappa?
Iascarí stoi nó daoine bhacha gobar tíomh má pialotaí freisin agus iad a getils etileáin.